fáilte go Búm Búm. Is mis Ruth agus an neo bemud ag fólam conas Gluaiseachtaí a chur leis an cheol. Is minic a anam nítar na Gluaiseachtaí ina dhia an rud a churn siad I gcuine dit. Seo Gluaiseacht a bhíon cuma anna dheasair nóair a dhéantar in rúpa é. Tá an ceann seo anam nutha ina dhia na scarpa. Glítar an scarp an Gluaiseacht seo, mar go déan dó lámh a thar de cheann cosúil le heiribal na scarpa ag imeacht tharis. Tusóigh muid thaobh amháin, le ceithre buile agus an sin déanaigh muid an rud chéine an taobh eile. In amana úsáidtear frásaí nó abertaí le cuinú fátrún. Mar hampla, cheann de na frásaí a úsáideann muid ná ceol agus crack. Agus seo é. Anis, chuirigh muid an scarp agus ceol agus crack le chéile chun rithim níos fuide a crochú. Is féidir go leor rithimí a crochú ag úsáid pátrún agus Gluaiseachtaí cosúil leo seo. Le roinnt cleachta, beag tú iad ó Chromadóir go luath.